Alum bơni abih bang met wa ƀing ƀôn sang khăp ƀing hăng tơlơi mơdah sĭt lĕ yơh lĕ. Ruă đuaĭ kơmơi mơtum hăng tơlơi mơdah hmâo mă kơ tơlơi pơhing kơ tơlơi Yuan ñu ngă mơneč krah drĕ. Laih dơ̆ng ñu kơñăm kiăng kơsung pơrŭng kơ ană ƀôn sang Dêga ta hăng tơlơi yua lĕ biă mơ̆ng hăng ană ƀôn sang. Yua anŭn tơlơi tơbiă mơ̆ng ƀôn sang ta ƀuh met wa, mơ̆ng pă kơ biă phŭn kha, tui hăng ñu tŭm tiap hơdră prăp met kơ ling khan, laih dơ̆ng ană ƀôn sang hăng lŏm ta ñu ngă mơneč lĕ pơrŭng. Hlâo lĕ truh ră anai ñu prăp met nao kơ tơlơi anai. Anŭn tơlơi anai ta ƀuh lŏm ta, yua hơget lĕ, ră anai ñu pơƀut ling khan. Ñu pơƀut kơ ƀing mơnuih du kích, ñu pơƀut ană ƀôn sang ta kiăng ngă khan, ngă du kích, công an, lu ñu mă ruah thŭn blan anai. Anŭn hơnai hiư̆m pă, ră anai djăp plơi tăm yơh, ñu brơi ling khan ƀuôn dơ̆ng ƀuôn. Čre čre đe dơ̆ng đe mơ̆ kiă kriê dơ̆ng tơpô. Yua anŭn hlâo mơi kơčưm nao tơlơi yơh lĕ, abih bang met wa ƀing ƀôn sang mơi bơni ta ƀă anih ta ƀă plơi, ƀing ih sem lăng kơ tơlơi mơi mơdah, ruă ruê kơ tơlơi hơdip ană ƀôn sang ta, hăng tơlơi kơ ta ƀuh ôh, mơneč Yuan ñu ngă hơdră, plư mplĕč kơ ană ƀôn sang Dêga ta. Yua anŭn tơlơi anai mơi brơi ih lăng biă kơ tơlơi video, kơ tơlơi video anai hmâo lĕ 1 mơnit 23. Trĕč đôč, met wa, anai sem lăng kơ tơlơi ñu mă ruă ruê anai. Sáng ngày Yua anŭn anai ta ƀuh ñu prăp met kơ tơlơi rŭng lĕ ană ƀôn sang ta hăng kơnuk kơna tơlơi ñu pô ñu ur krao. Laih dơ̆ng hăng tơlơi pơkơdơ̆ng hăng kơnuk kơna. Yua anŭn ta pơmĭn lăng ta ƀuh, yua hơget lĕ. Ñu rŭng prăp met ƀơi anih Dak Lak, Ƀuôn Ma Thuột, sân bay Ƀuôn Ma Thuột kơ tơlơi lĕ ană ƀôn sang ur krao. Tơm rô sa kơ tơlơi lŏn ala. Laih dơ̆ng hăng tơlơi đaŏ, laih dơ̆ng kiăng bồi thường kơ tơlơi prăk giải phóng mặt bằng anŭn. Anŭn tơlơi giải phóng mặt bằng hiư̆m pă. Tơlơi anai ñu tŭm tiap hơdră hlâo kơmơi brơi sem lăng, tơlơi hlâo mơi mơdah tơlơi ruă ruê. Met wa ƀôn sang. 21, ngăn chặn nhóm khủng bố đòi cướp sân bay Buôn Ma Thuột quy mô quốc gia, hàng ngàn cán bộ chiến sĩ tham gia và do Ủy ban An ninh Hàng không Dân dụng Quốc gia chủ trì, phối hợp nhiều đơn vị nòng cốt của các bộ Công an, Quốc phòng, Giao thông Vận tải, tỉnh Đắk Lắk tổ chức. Theo kịch bản diễn tập, một số máy bay không người lái của tổ chức phản động đã rải truyền đơn kích động, thực hiện hành vi xấu trên bầu trời tỉnh Đắk Lắk. Các đơn vị nghiệp vụ ngưng hạ cánh một số chuyến bay thương mại đến sân bay Buôn Ma Thuột để đảm bảo an toàn. Trước hành vi ngoan cố không chịu đầu hàng, lực lượng không quân chốt chặn gần sân bay Buôn Ma Thuột đã bắn hạ chiếc máy bay này. Thất bại ở bước một, nhóm phản động kích động hàng trăm người dân tại thành phố Buôn Ma Thuột và các vùng lân cận tụ tập biểu tình tại một số tuyến đường. Yua anŭn anai mơi brơi ih sem lăng kơ tơlơi ƀuh hơdră, abih bang bruă ñu ngă ñu mơkăn dêh hlâo laih. Lŏn tơlơi anai ƀu djơ̆ bruă anai hlâo, hlâo kơ anŭn laih. Kơ ñu prăp met ling khan. Laih dơ̆ng hăng ană ƀôn sang plơi pla kơ ñu pô, lĕ đóng phim lĕ pơkăn lĕ hlâo kơ ñu thâo laih kơ hơdră hlâo rơdơi. Ană ƀôn sang ta Dêga ta hmâo tơlơi rŭng răng. Laih dơ̆ng hăng, pơkơdơ̆ng hăng kơ bruă kơ ñu ngă. Anŭn tơlơi abih bang ană ƀôn sang ta ƀu pơmĭn ôh hmâo rŭng hăng ta ñu met wa. Samơ̆ ñu lĕ ñu ƀuh hlâo. Yua hơget ñu thâo, ñu dŏ ană ƀôn sang ta hlâo tơ ñu mă lŏn. Lĕ mă lŏn, laih dơ̆ng, gŏ ană ƀôn sang Dêga ta, nao hăng tơlơi hil nač, lĕ lŏm ta kơ tơlơi bruă, kơ tơlơi lŏn ala, mơ̆ng tơlơi hơdip grăp rơmô. Anŭn met wa. Anŭn mơi brơi ih sem lăng tơlơi biă mơnit dơ̆ng tơlơi yơh lĕ anai. Nhóm cầm đầu đưa ra những bất cập trong công tác đất đai, đền bù giải phóng mặt bằng, chi trả tiền hỗ trợ Covid-19 để lôi kéo người dân xô cửa tràn vào sân bay đưa ra yêu sách. Lãnh đạo địa phương, giám đốc công an tỉnh ra sức vận động nhưng đều bất lực trước sự ngoan cố của nhóm quá khích. Hàng Yua anŭn arăng đòi hỏi kơ tơlơi abih bang bruă ñu lĕ anŭn giải phóng mặt bằng kiăng kâo anai hiư̆m pă. Soh mơ̆. Anŭn yơh, tơlơi anai mơi mơdah, tơlơi yơh lĕ ruă ruê, kơ ană ƀôn sang ta anai lĕ. Ruă bruă anai lĕ. Ƀu djơ̆ bruă anai sui kơ anŭn laih, ñu prăp met kơ ling khan. Anŭn hơnai lĕ ñu prai kơ ană ƀôn sang Dêga ta hơnai lĕ hiư̆m pă. Ană dăm, ană dra ta hơnai pơlĕ luh pi tơ ñu brơi kơ ană ƀôn sang ta lĕ luh kơ tơ ñu, laih dơ̆ng hăng tơlơi ñu sĭ ƀơ̆ng lŏn ala, laih dơ̆ng prai mơ̆ng tơlơi hơdip, mơ̆ng tơlơi ia drao, mơ̆ng tơlơi hŏt djŭp, lŏm ta kơ ñu ngă kơ ană ƀôn sang ta Dêga ta anai. Anŭn mơi brơi ih sem lăng tơlơi biă mơnit anai kơ tơlơi video anai. Hàng trăm thanh niên tay cầm gậy, mã tấu liên tiếp tấn công hàng rào bảo vệ của các chiến sĩ công an. Thuyết phục mãi không được, lãnh đạo Bộ Công an, Công an tỉnh Đắk Lắk ra lệnh trấn áp, vây bắt những người cầm đầu để giải tán đám đông. Yua anŭn mĕt wa ih ƀuh laih kơ tơlơi tum klum ră anai lĕ. Ană ƀôn sang ta tŏ mơni pơnăp. Msĕ hăng anai yơh, kơ tơlơi ñu dự đoán hlâo. Kơ tơlơi lŏn ala mơnuih ƀôn sang Đêga ta ƀu hmâo tơlơi hơdip ôh. Anŭn hrơi anai kơ mơi hmâo mă mơ̆ng tơlơi pơhing gah anih kring Dak Lak, kring ană ƀôn sang Đêga ta lĕ lŏn dŏ hmâo dơ̆ng tah. Ka ƀu lĕ lŏn dŏ, lŏn djai dơr ta pô hĭ kăn hmâo lĕ mơ̆. Yua kơ lŏn Yuan kiăng ñu trang anŭn lĕ ñu sĭ abih kơ Trung Quốc. Laih dơ̆ng giải phóng mặt bằng, ñu lĕ tuh mơnuih ană ƀôn sang. Hă anai lĕ riêng kơ kring Dak Lak anai hă anai lĕ. Hlơi hmâo pô djai kơ anŭn nao dơr mă ƀơi hma đôč yơh. Hma ƀơi hmâo hma ƀơi anŭn nao dơr ƀơi anŭn yơh. Ƀu hmâo arăng tơm tơ kơ tlê dơr mơnuih, ƀôdah anai dih ôh. Samơ̆ ƀing đặc biệt lĕ Yuan ñu hmâo lŏn dơr. Ană črê pê ta ƀu hmâo, yua pă kơ biă. Yua anŭn tơlơi anai ta lĕ, ta ƀuh. Ñu lăng ta lĕ ƀu djơ̆ mơnuih tơ ñu ôh. Tơm mơnuih tơ ñu đôč yơh hmâo prăk lŏn dơr. Pơ ană ƀôn sang ta nao dơr pơ pơ̆k dơr hma đôč yơh. Ka ƀu thâo ôh mơ̆ng anai pơ anăp dơ̆ng. Hă anai huĭ lĕ lŏn dŏ hĭ tơnap đơi, lŏn djai ta pô dơr kăn hmâo lĕ. Lŏn dŏ anŭn huĭ prŏng biă, pơ lŏn dơr anŭn ai ñu prŏng mơ̆. Biă đôč 1 mét đôč kăn hmâo lĕ. Yua anŭn mơi hmư̆ kơ tơlơi ană ƀôn sang gah kring Dak Lak hmâo tơlơi tơña, mơi rơngot hning pơmă kơ tơlơi ană ƀôn sang ta čŏk hia. Lu anih kring mơi ƀing lĕ ană dăm, ƀing ană dra ta anai lĕ. Pơkơtưn kơ tơlơi rơdêh dâo, pơkơtưn kơ hŏt ma túy, pơkơtưn hăng tơlơi sum ao čut, lŏm đa ră anai. Đa tluh nao kơ Yuan, ñu mă prăk, ñu yua prăk tín dụng đen, mă 100 triệu, hiư̆m pă, 2 blan, 3 blan, 200 triệu, 300 triệu dih. Pơ ƀu hmâo hiư̆m pă, ƀu hmâo mă lŏn sang. Mă lŏn hma yơh. Pơ mă lŏn sang, mă lŏn hma, amĭ ama ơi yă tơ ñu dŏ. Anŭn yơh ta ƀuh. Dua, kơ tơlơi ană dăm ană dra ta anai thâo yua hŏt ma túy laih dơ̆ng yua thuốc lắc. Kơ tơlơi anai yơh. Sĭ mă mơ̆ng 18 thŭn, mă mơ̆ng 13 thŭn. 11, 12 thŭn anai thâo yua sĭ hŏt yơh. Yua sĭ hŏt ñu yua ma túy anŭn. Ƀing ñu hiư̆m pă yua. Pơ hmâo mă hiư̆m pă. Ƀu ƀuh pô sĭ. Mă ană dăng jrê pê pô yơh, nao krư̆. Laih dơ̆ng tăp năng amĭ ama khăp kơ ană biă nao čuôk yơh. Nao thuê lŏn, kiăng thuê lŏn, sĭ lŏn yơh. Nao čuôk kơ lĕ ană đa 50 triệu, đa 70 triệu. Čuôk kơ lĕ. Pơ čuôk kơ lĕ. Hơplư̆ ka nao tal dua či hmâo lŏn sĭ dơ̆ng. Yua anŭn mĕt wa, ih ƀôn sang ta ƀuh tơlơi tlan yơh, ană ƀôn sang Đêga ta ră anai. Anŭn mơi dŏ anih ataih ƀôn kơpui anai grăp hrơi mông tăm anai mơi mơđung brơi sem lăng. Ră anai mơ̆ng anai pơ anăp hmâo tơlơi rŭng. Anai lĕ tŭ, dŭm pluh hrơi laih, anai lơ 19. Anai ñu mơ̆ng anai pơ anăp tui ta ƀuh ană kơčưm arăng mơ̆ng anăp anai yơh. Kơ tơlơi Yuan anai lĕ ñu hmâo tŭ kơjăp ôh hăng ană ƀôn sang Đêga ta. Ñu kăn mơak lĕ mơ̆, ană čư̆ čan hlâo tơ yua thâo, ñu ƀing ñu ƀu djơ̆ ñu ƀu thâo hlâo, ñu thâo hlâo laih. Kơ hơdră. Yua dah hơget bruă arăng pơdah hlâo. Bruă hơget ngă ƀing Liên Hợp Quốc laih dơ̆ng tơpul mă bruă arăng pơdah hlâo. Laih dơ̆ng kiăng ñu mơdơi kơ tơlơi kơpĭ kơpet. Kiăng ñu brơi glaĭ lŏn čar tơpơngư plơi pla kơ ta pô mĕt wa. Yua anŭn arăng pơdah hlâo kơ tơlơi anai. Samơ̆ ñu hiư̆m pă ñu thâo hlâo tơ ñu kiăng glaĭ hlâo ñu kơ đuaĭ ñu khŏm ngă pơngơna hơta ƀơi. Ñu hơơi kơ sang ñu, hơơi kơ rơdêh ñu, hơơi rơdêh dram gơnam ñu lu. Đang tiu, đang kơphê ñu blơi lŏn ană ƀôn sang đưm đă hlâo dŏ, ñu mă lŏn ană ƀôn sang ta. Đa 10 héc, đa 20 héc. Pla tiu, pla kơphê, đa lŭm ta. Yua anŭn ñu glaĭ pơ Hà Nội hmâo mơ̆ lŏn ñu, hmâo dơ̆ng tah. Yua anŭn ƀuh hlâo tơ ñu khŏm prai ană črê pê ta ƀơi kah, hlâo ñu kiăng đuaĭ. Rơdêh ñu thâo ñu djă, prăk thâo djă, pơ mah, pơ lŏn ala, pơ sang ñu thâo mơ̆ djă glaĭ, ñu thâo glaĭ, anŭn ñu rŭng. Ñu rŭng răng, ñu hil nač pơmă yơh, mơ̆ng thŭn blan anai, mơ̆ng anai pơ anăp mĕt wa. Anŭn ñu prăp mĕt kơ ling kơhan, ñu brơi ană ƀôn sang, đe dăng đe, črê črê, pơhnar pơhnar, pơngă dăng pô nač ră anai. Anŭn hlơi dŏ mơ̆ng đing ataih ƀôn kơbưi, brơi ih thâo răng, dŏ mơ̆ng ñit ñu mơ̆ng Mi hơnai lĕ. Glaĭ, ñu khŏm ngă ih drao. Ñu mơdĕč khŏm nao tơlơi djai. Tơdah ih ƀu ngă ôh tơlơi phiăn ñu, hiư̆m pă, ñu khŏm prai yơh tơlơi hơdip. Laih dơ̆ng thŭn phang anai, mơ̆ng anai pơ anăp, ta ƀuh arăng hmâo pơdah hlâo laih. Yua dah Yuan anai ƀu thâo ôh kơ ñu hiư̆m pă ñu či jing. Lŏn ala ñu abih kiăo pơtao djel laih ñu sĭ pơ Hà Nội dih. Pơ ñu dah arăng brơi hăng găl laih dơ̆ng nao ôn tu. Pă ñu kiăng băng. Ñu băng Trung Quốc, Trung Quốc brơi lŏn dơ̆ng mơ̆. Yua lŏn ala ñu abih sĭ Trung Quốc laih. Yua mơsĕ anŭn mĕt wa ah, ayŏng adơi ƀôn sang Jrai New Free, tơlơi pơtă ruă ruê anai, hăng ih ƀuh laih, kơ mơi pơdah ruă ruê anai. Hmâo mơnit mông mơi mơđung dơ̆ng tơlơi yăt lê, ruă ruê kơ tơlơi Yuan rŭng kơ mơ̆ng anai pơ anăp. Mĕt wa, kơ tơlơi yua kơ lŏn ala. Anai mơi brơi ih sem lăng kơ tơlơi dah kơ tơlơi dơ̆ng anai. Anai ñu prăp mĕt anai, ñu huy động tăp ană pơhrăm, ană ƀôn sang kơ ñu pô, pơkơsung, kơčŏm hăng ană ƀôn sang hăng ƀing krŏk na. Anŭn mĕt wa. Anŭn mơ̆ng anai mơi bơni ta ƀăn ih rơbăp lai, rơpčih tơlơi yet lê, mơ̆ng mơnit mông mơi mơđung dơ̆ng tơlơi yet lê, ruă ruê, kơ tơlơi tlaih čun, kơ bruă tơlơi hơdip ană ƀôn sang Đêga ta mơ̆ng mơnit anăp, sĕ tơlơi anai ñu ngă kơ ană ƀôn sang Đêga ta. Bơni ta ƀăn ih rơbăp lai.